Ok, hmasa ber a Google Browser, Google Chrome lo le kho, na hiam le kho, nangmah na hmang hnak Safari maw, hlah le kho, Mozilla maw, nangmah hiam hiam internet hong thil hnak, hlah le kho, na email hong thil hnak pakhat khat hmet tu lai ka duh, Google Chrome hmet ding. Google Chrome hmet ang kho, hmet ta, hetin suak ngai kho, i browser tu heti le, heta he, kon ti nom ti pa ti fangin, heta, email, sik tu lai na email he, na hmang hnak, thuthimnak ah email pathum pali lam hmang hnak i le si kho, tu na i, na dai hiam hnak email hmet tu lai ka i dai hiam hnak tu he mi hmet ding le, aw, hmet ang kho, hmet fangin hetin cang tu i, tun he email ah, cia fangin heta apps, Google Apps cia hmet tu sal lai, heta Drive ah hmet tu sal, Drive ah hmet tu lai. Aw, file pakhat nei zo hang cia he, tunia, aw, file pakhat hong duh sal i sing. File kin hong hna new cia hmet tu lai. Aw, kin tu Google Sheet kin daih man cia, Google Sheet ah feh tu lai. Heta, a template om cia hnak na daih maw hlah le kho blank na daih. Tunia tu blank hmet tu i sing heta blank. Blank hmun ah hmet a sing kho. Internet he ra lai ria ro. Aw, heta he, hmasa ber ah zei ang rem tu i pa sing ti fangin he a vum lam ah. Aw, hmu thil aw sing im. Aw, hmu thil lo pak fang hitan. Aw. Fanu te kau liang lo le. Ta he. Vei khat hmet tu lai. Aw, na file hming kei, i hming nga nang kho. Aw, na file hming ngan tu, cia fangin, aw, a dang ah, cia fang pakhat heta Google Sheet ti hnak tu, aw, na ngan ben ve le second 2 3 nung pa ani tu auto save. Auto save i man cia, aw, nangman save sal le kul lo ama thu neu in save. Cia cia internet na om hmun cang ah na hiam le kho, na file sik thil, na file rem thil. Cia i le, tuna heta, a hnia lam ah heta sheet hming khat thleng a sing, heta sheet hming ah rename, hmu a sim, heta a hnia neu ah, a hnia lam hnia neu ah, right, vei khat click tu lai, rename ti hnak hmun ah hmet tu sa, rename hmun ah hmet tu lai cetan, heti neu, a hnia lam neu, heti neu om tu ceta, aw, nangmah hiam hiam, kai, income ti ngan a sing, income. Ok, cia fangin ben enter hmet le so ben hang ti neu cang tu. Ok, file hming, sheet hming ngah zo hang sing. Cia cia tunia kin sik tu hnak tu hmasa ah, he a vum lam neu tem neu ning rel ang kho he he, file hming i vei khat hmet tu sal lai hlah le kho hetin, hmia neu hetin duk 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 ti le kho na hiam le kho select pe tu lai, na hiam le kho delete thil cia fang, ngan sal thil cia fang auto save he iCloud ama save cia zo hang cia cia. Heta he a vum lam he ta pawl he kon tin ko pa tu fang tab tin ko, TABE tab tin ko maw. Cia fangin heta he, he te pawl he, ribbon, RIBBON, ribbon tin ko. Cia fangin, he a tluanpui he column tin ko. Cian he 1, 2, 3, 4, 5, 6 he row tin ko, column, row, cia fangin he, na he neu he sheet tin ko, cell tin ko maw, cell, CELL, cell. Tuna na hmet fangin, pakhat na hmet fangin, aw, he B, B a hnia cang zukzu 3, heta B3 auto in lang, B3 auto in lang, cia fangin heta lai pakhat ngan tu lai, Ok, line a ngan hnak te he a vum lamah heta auto in suak tu na hiam le khuai tan kha ngan sal thil. Ok, ti bangin nangmah hiamhiam ngan sal thil. I le tu na tu kei pakhat ning, oh, hemi he. Copy la ngang kho. Oh, heta paste ing. Ok, hemi he na hiam le kho, oh, nangmah lo in ngan tu lei, hlah le kho, na hiam le kho, oh, hming te tu nangmah hiamhiam ngan thei. Example, cia he tu nia, cia he, hemi siak tu i sing. I le ta he row ah number 1, 1 ah, he a vum ah, he a vum ta ber om hang, he vum om lo ha number 1 ah. I ngun kho, he vum ah lai ngan kin hiam lai i man cia continue bawn tu ti fangin heta veikhat click tu lei, right click tu lei, insert one row below ti hnak tu a hnia ah row thar na daih maw, i hlah le kho, a vum ah row thar na daih. Kin tu a vum ah i man cia above pa hmet tu, a vum ah row pakhat kin daih lai. Ok, heta row ngah zo hang sing, row pakhat ngah zo hang sing. Cia cia, kin heta he ah thil pakhat khat ngan kin hiam. Oh, thuṭhim hnak ah fe, oh, pawlkom. Pawlkom. Kum khat hlawh khon. Nangmah hiam heta tu nangmah hiamhiam ngan thei. Na hiam le kho capital in kha ngan thei. Ok. Ok, enter. He he auto save zo hang. Tuna kin ngan hnak he, he cell pakhat neu ngan hnak. I ngon kho tuna sik fangin ani tu, he a hmai lam neu ah om. Kin om, kin daih hnak tu a kon ah kin daih pa ti fangin hemi kin paper a lai teng ah, a lai teng tung ah kin daih. Cia he a continue bawn tu i pa sing ti fangin heta veikhat hmet tu lai. Na hmet sal fangin he cross neu om tu cia cia hetin rin tu lei. Ok, hetian. Hetian hmet fangin, continue bawn tu ti fangin heta. Ok, hetin ngah zo kio hang. Heta merge bawn tu, merge bawn tu kio ai cia. Tun tu kin lai ngan hnak he, a lai ah dah kin hiam, a lai ah dah kin hiam man cia heta sik a sing kho, a lai ah dah tu, cia fangin, hemi a row a lai teng ah om tu seh. Ti kin daih le kho a lai teng ah hmet tu, i hlah le kho a vum lam ah om tu seh, ti kin daih le kho a vum lam ah om tu, sik a sing kho a kon ti pa ti fangin, heta. Oh, a vum lam ah om kin daih fang tu hetin sang, heta hmet tu, a lai teng ah om kin daih le kho, oh, a lai teng ah, a hnia lam ah om kin daih le kho, a hnia lam ah tina amah thawn tu rian ro i. Cia cia, kin tu a lai teng ah om kin daih, cen, heta he, oh, thuṭhimnak ah tun tu he tu a kau ze kin daih lo, ti te tungin kin daih. Cia fangin hemi he, cafang he, oh, zeiman, ok, hemi cafang he, rem kin hiam, hmasa ber ah rem a sing kho, oh, na daih ang ang ah rem thil heta, oh, edit lo le kho, file ah, i lo. Ok. Oh, heta tu ani tu heta um cia, zo man cia. Tuna thuṭhimnak ah na daih hnak, zei ang ber na daih pa thuṭhimnak ah impact maw? Ok, heta thleng. Cen, zei tia na daih? 18 in na daih maw, ti tung daih maw? Ok, cia he ah, khiami na hiam le khaw color kha bawn thil zei color na daih. Ok, heta tin. Ok, nangmah hiamhiam bawn thil cia cia, he tu U Ben Hang tinga sing khaw. Tun tu a hnia lam dai a nga sing, a hnia lam ah heta hming, heta he content tinga sing. Ok. Hemi kin file he, heta i, hete kha tu seh, i hla le khaw, ok, hete kha a lai ah, he a lai ah om kin daih fangin tu, content thleng tu, heta a lai ah hmet tu, cefang heta kha tu seh, a lai ah om tu seh, cefang heta kha rem a sing. Ok, cefang he tu a thawh lam ah om tu seh, he tu hming hmun tu, hming sau deuh om pang fangin ti den ti a sing khaw. Ok. Heta na hiam le khaw heta ai su khon om pa, na hiam zahzah ngan thai, paisa amount ngan tu le zeizah khon i pa ti bang. Na hiamhiam ngan thai. Cia cia, tuna hemi he, kin daihnak tu paisa zeizah khon pa ti ling kin hiam, paisa fang tu dollar sign le khaw dollar sign dah kin hiam cia cia. He he a zavek he paisa lo lek i man cia, a zavek select pe nga sing khaw, select kin pe fangin, heta dollar sign hmun ah i hla le khaw heta, hmia neu hmun ah hmet tu lei, accounting ti hnak na daih maw, maw hla khaw financial kon tiang kanan pawl na daih pa dollar sign, na daih le khaw dollar sign tel pawl ril tu lei, accounting ril a sing khaw. Ok, hetin dollar sign ama thu nen, dollar sign suak zo sak hang. Dollar sign. Cia fangin si ka sing khaw na daih daih, ril thei e, currency kha na daih le khaw ril le sing khaw a hmai neu ah dollar sign piah tu. Cia fangin hemi he ben kin cang. Ben kin cang ai, ben kin cang fangin cia. Heta he a sik bai tu hnakin hetan a zavek select pe sal a sing khaw hetian. Ok, hetian select pe sal a sing khaw. Sik tu heta border ti hnak a kuin neu neu phit sek a sing cia fa sik bai man cia. Heta phit tu sal i, a kuin bawn tu sak i sing. Ok, hetin cang hang. Tin cang hnak cia na hiam, na he i daih lo i ti le si khaw. Na hiam lo select pe tu sal lai, heta border hmun ah hmet tu sal lai, heta none ti hnak hmun ah clear border ti hnak hmun ah hmet tu lai, a zavek pai tu sal i hla le khaw, a hiang lam maw, a lai teng maw, na daih daih heta ril thai, i hla le khaw phunphun border color kha na daih le khaw, ril thai tu thim hnak heti bang i le khaw, a hiang lek tu, ciang a color ah, red i le khaw, red he red neu suak tu, na daih daih bawn thai. Cia tun tu all border hmet a sing khaw, hetin a san suak tu hang. A san. Ok, cia he, a tlangpui in tu cia ti i le, thuthim hnak ah tun tu kin paisa ngah hnak he February ah zeizah ngah cian heta zeizah ngah ti hnak ha, sik tu i sing le. A hnia ah column ril a sing khaw heta kha January hla. Ok, January hla ah zeizah ngah pa sing ti hnak a zavek total heta total ti ngan a sing khaw total, ok. Total heta khat lam ber a feh tu seh. Cian ta total ah equal to SUM sum kun sa heta amah um cia B2 to B21, he 21 maw? Heta um cia, he B2. Khi tu heta B2 tu kin daih lo ma, kin daih hnak hmun nem heta sing kho. Hetan veikhat hmet fangin heta select a zavek pasal a sing kho kin lang hiam hmun hmuah neu. Ok. Zei kontin sang pa fang B3 in B21 tian. Ok, cia select kin pe ben fang enter hmet tu hang. Na keyboard in enter hmet tu lai. Heta amah a total 708 suak. Cia suak hnak hia, a vum lam a siak tu lai a kon ti pa. Tuna he veikhat na hmet fangin a kon ai na pawng hnak i pa ti hnak he, a check na hiam sal le kho. B3 to B21. I. Ok, cia ang point heta tin select pe tu sek lai, auto in suak tui, a phi auto in suak tui. A phi auto in suak hnak cia vai heta na um lo le suko hmet tu sa lai heta hi tu zayang pa. C3 to C21, ok, C3 to C21. Ok, man. Heta tu zai ma income um lo pa, check tu lai D3 to D21, ok, man, he auto. Ma chi hla tu ai su kha, paisa income um lo, ok. Heta, siksa la sing kho, E3 to E21, ok, dik, heta kha ai su kha, income um lo, heta, G3 to G21, ok, ok, he diki, he tu, ok, diki. Tin hak i hang he a total. Hla khat ah, cia hla zeizah, cia hla zeizah ti, tuat lep lo, hiam lo le kho, hiam le kho, veikhat ning hmuh sa lang kho, heta delete sa la sing kho, kontin von pa sing ti fangin, heta pakhat, a phi ngah zo fang tu, he lam te, khet ti, ko ti ding a sing pakhat hnu pakhat bon li kul lo hang, heta, a hnia lam neu ah, veikhat heta click tu lai, a hnia lam neu ah plus ti neu lang fangin, na mouse thawn hmet tu lai heta duk tu ruan ro. Duk fangin heti nom duk a si kho na dah hmun hiam tian tan vir. Ok, ama thu auto neu in, Excel ah auto in suak saki. Cia auto in suak ki le tun tu, hetai, a phi, hetai a hla siar ai kin ngah hnak, hetai zavek he, hetan kom duh sal i sing, hetan total ngan sal a sing kho. Kum khat sung ai cangai hla hang im tun tu, kum khat sung ai ti buan a sing kho. Kum khat sung ai income kin ngah hnak he equal to sum, SUM sum, kun pik ding a sing kho. Heta auto um cia, ngang kho, a dik lo pang fang kin mane buan a sing kho, heta, veikhat hmet tu lai, tin select pe tu sal, select pe nga si kho. Ok, select na pe ben fangin, heta neu, na mouse pointer neu tin tle tu ngau ngau i cia he, kun pik hmet tu, kun pik tu shift le kun pik kun sa shift thawn hmet ngawn i maw. Cia na hmet, kun pik na hmet ben fangin, kontin bon enter hmet tu hang. Ok, enter na hmet ve le, nang a pawng le kul lo heta automatic, a phi answer suak hang 12,000. 12,000 a phi suak cia. Tuna thuthim he 12,000 to ko na i suak hnak pa ti si check san hiam le kho B22 to G22. B22 he B22 to G22 he songai pawng hnak hi maw? Ok. He songai pawng hnak i le. Cia, cia, tuna, he, he. Thuthimnak ah color na hiam le kho, a kon ti bang color. Thuthimnak ah na daih daih color bawn thei maw, color bawn le si kho. Aw, mah thleng tu ve, he kum khat sungah income example. Cafangin tuna hemi he style deuh in bawn na hiam le kho, style deuh in color te kha ching tu, color te kha ching fangin, hete tu income i man cia a hing, a hing neu bawn sa a seng kho. Excuse me. Vaibur. Cia i le, cen tuna, he lam kha hming kha tu se, color neu a dang deuh in om tu se ti kin daih fangin tu, okay, a hiang lam neu ti nen om tu. Cian nangmah hiam hiam in thleng thai. Cian heta, hemi kha he thleng ria sing kho, thuṭhimnak ah impact lo le kho, style dang deuh in, okay, ti na hol deuh in suak hang select pe hnuah fangin bawn tu cia he 14 dungin dah sing kho. Okay, cia ti i hang le. Tuna tu cia ti pen i sing. Cia he tun he. Aw, a pawng. A pawng bawn i sing le. Thuṭhimnak ah a hnuk, a hnuk bawn kin hiam le kho, a hnuk kha tu se, a pawng thawn a bang pah. Thuṭhimnak ah equal to G6, G6 minus a kon hnuk na hiam, hedai hnuk na hiam hnak hmun hmet tu lei, enter hmet tu. He fang hnih. 30, 32 le 34 minus 2. Ya. He he, sik tu sa le a kon ei na bawn hnak, heta a vom lama 6, G6 minus B6. Okay, cia ti i. Cia. Hi le. Cia fangin heta percent kha tu se a cia ti thotho a bang pah sek, equal to G6 percentage ta thleng a sing kho, ken tu percent, percent ken daih ma zeizah percent, 100% ti. Oh, 34 le 34 veve man 100%. Thuṭhimnak ah heta thleng le sing kho. Oh, 59 ah kin thleng ve le zei ang heta kha thleng ve ci. Oh, tuin. Ciang pen thuṭhim, heta sik tu lei. Heta income kha tu se. 200 tin thleng a sing kho. Heta kin thleng ve le sik tu heta kha thleng tu ci. Sik a sing kho, sik tu, sik tu, sik tu. One, two, three. Okay, heta kha he. 3909 thleng ve ci. Cia tin auto in set up cia sek. Cia tuna thuṭhimnak ah heta March thla khon tu om sal le kho. 56 ti bawn a sing kho. Heta 56 auto sang, heta khon auto in kai cu sik thuṭhimnak ah, heta ung thai hmun ah, ung thai pa in he 200 khon se lei, heta kha kai tu, heta kha automatic in total kum khat sung ai income direct kai tu ci. Okay, heta kha kai, heta kha kai. Cia, Excel ai auto sum ti hnak. Cia i le tuna tu, he zoom, view sik a sing kho, view a, kona ba view. View, zoom he na hiam le kho, khiami percent 120, na hiam le kho hmet tu hetin, 120 fang tu a hol deuh, na hiam lo le kho, a hnia lam na kona pa. A hnia lam ni wa zoom. Om lo bang, zoom om lo bang. Okay, ta view a hmet a si kho, zoom a percent 150 le kho a hol deuh tin, siak thil cian 100 a dah sala sing kho. Ok, 100 a hetin tu i. Cia hin thuṭhimnak ah, heta percent voikhat tuat sala sing kho. Equal to February thla le January, February he zeizah percent dung hlei dun pa ti hnak si ka sing kho. Tun tu he kanan in suak tun tu percent kin dai man cia percentage ah fe a sing kho. Oh, 50. 552%. Ok. Cia ti ngawi ni. Cia i le, a tlangpui tu na hiam le kho. He he. Na income ngan hnak, thuṭhimnak ah he he. Sheet he tampui. Tampui, tampui, tampui. Heta bon thil thuṭhimnak ah community i le kho file pakhat neu hong hnakin heta sheet kum khat hrang, kum hnih hmai, kum, a kum neu, kum 24, kum 25, 30 heta file pakhat neu in, ko ding a sing kum tampui hrang heta file pakhat in kilkhawl thil. I le, tun tu he ben hang, ben hang man cia, tun tu print thuk kin hiam, print tu i le sing kho, kon ti pa ti fangin, edit lo, file ah feh tu lei, file ah print ti hnak hmun ah om tu i, print a hnia lam neu, print ti hmet tu lei. Tuna kin print tu hnak tu he song neu i, he song neu i le, na hiam le ko he tan kha edit thil lai, zeiang edit thil tu i pa ti fakin, print fangin paper he, thuṭhimnak ah he sayin he a tam i le kho tu, kiami a laklawh liang lo om thei. Cia man cia tun tu, he he page khat, paper page khat tu man cia, he he paper page hnih in buan tu keu i sing. Cia man ti fangin, hnota rem kin hiam le pang fangin, a rem dan thiam cia tu hnakin heta kon tin buan tu pa sing ti fangin, heta formatting ah feh a sing kho. Kin hiam le kho, sheet custom page break ti hnak hmun a feh a sing kho. Heta neu ah, a hnia lam neu ah sik tu he, ti neu lang, ti an hmet tu le heta hon duk tu he, kuin, heta neu in page khan kin hiam. Ok. He he page khat tu, he he page hnih tu in print kin dai le kho, citin bon tu, cia fangin heta confirm break, heta sing kho, confirm. Ok. He neu in sang hang. Cia fangin, page dang atu hetin he a hnia lam neu tin suak tu hang. Cia ben fangin, heta na hiam le kho a phunphun, portrait in bon tu maw, landscape in bon tu, ti hnak tu landscape tu a sau in print tu, na paper he A4 size ah, kon a phek sau lam in, portrait fang tu a tung lam in print tu. Cian heta header ah, heta header ah he page number na hiam le kho, dah thil hi le kho, sheet name fang tu income tin cang tu, zeimah ti fangin kin sheet name ah income tin buan man. Ok, income. La le kho, page number kha dah kin dah le kho, page number, cia fang income, cia fangin current time, la le kho, current date, dah kin hiam le kho heta, hnia lam ah he current date auto suak, cian na print nia he zei kon pa ti auto in, cian time kha tu se, Pacific time, na daih le kho, time kha tu se, heta, bon thil hmet le se kho, ok, hetin, tin print na hiam i le kho, next ti tu hang, na rem hiam hnak ben le se kho, next ti nga se kho, next tu. Okay, next ben fangin he PDF file i he auto printable hang, print thil ha zo hang. Cia cia heta vai khat pa print thil lo, a system ah he PDF print thil pa. Print na hiam maw ti, print hiam lo kho na printer hming hmet tu lei hla le kho PDF file in save na hiam maw ti, na zawt cia PDF file in save a sing kho. PDF file in kin save fangin, heta save, heta sing kho. Okay. Heta Hlawn Mang ti. Heta kin file hming in suak hang. Cia he, hetin suak tui he, a kon ah save na hiam i pa, na computer desktop ah maw, document ah maw, na save hiam hmun hmun ah save thil. Heta he hming om lai lo vang kho. Okay, si, okay, om lai lo ma cia heta fe a sing kho. Desktop ah dah tu, desktop ah dah save ti nga sing. Okay, heta desktop ah kin save hnak hia, save zo hang. Cian heta tu zai kha dai kul lo. Amah online hu lamah auto save i man cia, he tu dai kul lo. Tun tu kin desktop si ka sing kho. Desktop ah kin file, kin save hnak he, heta, okay, he kin file, Google Sheet, PDF file maw. Hong a sing kho. Okay, hetin suak hang. Hetin suak hnak hang i le, cian tuna kin print na hiam i le kho, na PDF file na hong hnu fangin file a feh tu lei, heta print a feh tu lei. Black and white in maw, two side in maw, two side kin dai lo, paper pakhat pakhat in print tu. Okay, cia fangin heta letter ah, heta tu A4 thawn a bang pa, USA letter tu A4 thawn a bang pa, cia ta print tu hang. Print hmeta si kho, print tu vo si heta ta print a check a si kho. Cia hmang aw ni. Cia i le tun tu a tlangpui in a basic tu cia ti i le, peh le rian lo a sing. Ning un ei hla.